komið þið sæl og velkomin í Þingkól. Í upphæfi þáttar ætlum við að horfa á hvernig horfa á stuttminnbrot, um hvernig núntímatekning getur leikið Þingminn, jafnbel með þeirri í ræðustóli. Tegur ekki nefnilega svona cirka 100 ár. Og auðvitað, auðvitað hérna og þá hérna gerði starffengurinn á þessu. Og hann vill ekki henni síðan slokna. Það búið. Hérna, Nú eru þjallað um fáort frumvarp þar sem steinuð þóra Arnadóttir Vinstri Græn er fyrsti fluttningsmæður. Frumvarpið hljóðar bara svona. Frumvarp til laga um breytingu almennum hekningalögunum með 19-1940 síðar í 19, 19 breytingum það er móðgun við erlenda þjóðhauðingja Fremst í greinagerðinni segir heimurinn hefur upp á síðkasti fylgst með freknum að þeirra ákvarðan þýskra yfirvalda að heimila málafærli gegn skemmtikraftinum Jan Bömermann Tilegni var að Bömermann bakaði sér reyði stjórnvaldi Tyrklandi með því að lesu upp ljóð í Þískum sjónvastætti þar sem Edragón Tyrklandsfórseti var tegðið sundur og saman í háði. Ákvörðin þessi er almennt talinn mikill álist nekkur fyrir Þískur ríkistóttunina ódýðindi fyrir tjáningafrelsið. Og því lokgreina gerður hennar segir. Laga ákvæðum sem standega vörðum sóma ellendra þjóðhauðingja hefur sjaldan verið byggt hér á landi og enn sjaldnar falli dómar á grunni þeirra. Þau fáið til vik af að þó síst verið land og þjóti sóma. Þannig hlaut rítöfundirinn Þorbergur Þorðarsson dóm fyrir að kalla Adolf Hitler blóðund og skáldistitt steinar dóm fyrir að smána haka kross fána þíska nazistaflokksins. Og þetta er að segja að sagan hafið farið mjúkum höndum um þau afbrótt. Skoðu fyrst máli gegn steini. Í fórseldum hérastóms í því máli segir, með eigin í átningu og vittna frambyrðið sannað að þórati Guðmundsson syklufyrði, eigjólfur Árnarsson Ísafyrði og aðarsti Kristmundsson sem kallaði sig Stein Steinar Reykjavík hafi sjötta ágúst 1933 farið að þíska væskonsulatinn á syklufyrði og farið inn í gardin þar sem aðgangu var að fána snúrunum. Skar Þóróttu Guðmusson og Þíska Hakakrossfánan sem vægskonsulatið hafði við hún ásand eldri þjóðfánanum og með þeim eigjólfi, árna sinni og aðlastinni, krismun sinni, svift hann Hakakrossfánanum í sundur og tróð á fánaslitrunum. Með ákjærðir Gunnar Jóhansson og Adalbjörn Pétursson hafa og veitt aðstóð sína þannig að þeir hafa fylst með aðförun að þíska væskonsurlöttinu og staði hjá er hak, haka krossfánin var skorið niður, rífin og trappaður og verður þannig að skoða sektir um aðstóða verknæðinum. Með því að skemma haka krossfánan voru þeir ákjærðir fyrir að óvirða fána erlensir ríkis auklið sem aðtæði vatali mógun við árás á hlutað eigandi ríki. Til að gera langarsuðutu er best að komast á nokum þessa máls. Við máls meðferði hæstarætti staðfestið Þóróttur, hann hefði svo að mælt um þann 7. ágúst að hann teldi sig að vera leifi til að rýfa niður fána blóðun sinns hitles. Refzing Eijóls og Adal Steins, það er Steins Steinas, var þeir mánuðir einfallt fangilsi. Þórbergur Þórðarsson var dæmt yfir 200 kr. sekt fyrir að hafa móðgat hitler með skrifun sínum. Í frett alþýðblasins í 8.1934 segir Hæstarið það dómur var kveðin upp klukkan tíu morgun landraðamálunum sem Magnús Gumusson fyrirverðandi dónsmálaráður aðra let hafða sangkvæmt kröfu þísku stjórnarinn á hendun þeim Þorbergi Þorðarsinni rítöfundi og rítstjórn Alþýfblasins. Þorberg og Þorðarsson var dæmt eru 200 kr. segt fyrir meiðandi ummælu um Adolf Hitler, rítstjórnum að síknaður. Í sömu frett Alþýfblasins segir Í fyrsta lægi hefði Þísku stjórnvöldin verið ásökum það að þau hefðu staði fyrir einhverju viltustum mörð og píslaröld sem sagan getum og öðru lægi hefðu æsti maður og átrunarkorð Þísku stjórnarinnar Hitler verið kallaði satistinn í kanslarastólunum Þíska. Þórbergur var dæmdur fyrir þessu orð en til að ræða frumvarfið er steinun fóra árnadóttir komin til okkar. Já, velkomin aftur. Hjá mér er Steinun Þóra, átnándóttir, fengmæðu vinstyrkjarnu, ertu? Velkomin. Takk fyrir. Þegar þú flýtur frumvarpið sem við vorum að fjallið með náðan, frumvartir laga um breytingu og almennum hekningalögum sem ég er í breytingum og þetta er móðgúin mm. við ellenda þjóðhauðingja. Já. Og við vorum að ríka hér upp á þann, málið bæðið með Stein Steinar og Þórberg Fórvarsson. Mm -hmm. Þegar maður er að skoða þetta, þá segja, er þa er góð spurning, ég skilði það ekki en þetta er eitt af þessum ákvæðin sem að hanga þarna inn og mér finnst allavega komið tími til þess að við bara tökum þessa 9.500 grein almenna hefningalega bara Já. alfærið út og meðflytningsmönnum mínum Já. sem eru með mér á málunum Já þarna er það sem er sko eins og þú nefndir sko almenna hefningalega það er ekki sko ef, ef ég móðga þig þá getur mm -hmm. þú færið bara í persónlegt mál gegn mér Já En þannig er bara að þetta eru sko hegningalög. Já og þetta ákveði gildir bara að móðganir gagva eftir uh, sjóðhafðingum mm. erlendra ríka og uh, móðgun gegn fánum erlendra ríka. Mín skoðun er nú svo að þú ert erlendur sjóðhafðingi, eða bara þú ert sjóðhafðingi yfir höfuð þá þartu við það að svola það um því sé rætt. Mér finnst að það eigi að vera partur af tjáningafrælsinu og það eigi að vera hægt án þess að þín býði alltaf sex ára fangilsistómur eins og hægt er samkvæmt þessu, frum, þessu ákveði. Já, það er líka þegar, þegar við skoðum þetta svona í ljósisögunar og þeirra dóma sem að fallið er allan þessa tfu og gegn þessum sko frægu skaldum okkar og, og reytumöndi. Þetta, þetta er alveg ótrúlegt að þetta er voruð múka eða múka eða ekki en þau voru að skrifa eða að tala um, eða aðtapnir gegn híklar og, og, og nazistarfókn það er svona íkir málið en frekar já, ég myndi að sagan hefur held ég syngt það að það voru, þeir voru í rauninni að gera eitthvað gott með þessu að það átti svo sannlega sko, rétt á sér gaggrínu og hún það all harkaleg ígarð heitlar eins, eins og segja bara að satist hinn í kannslar á stólnum þíska að það skulle hafa varðað við refsilu og Íslandi er en þetta mál þetta býður fyrst umröðu eða eitthvað já þetta já. er ekki ennþá komið á dags gráð það er nú ekkert rosalega langt síðan að ég Uh, lagði málið fram Nei. og má kannski segja það að uh, margir muna eftir því að málinu frá Þýskalandi þar sem Þýskur grínisti Já. að þjóður rákfáðu að uh, ákera hann fyrir, fyrir það að gera grína Erdogan fórsetta Tyrklands Já. Og þá á sambærilegu laga ákvæði í þýskum lögum. Mm. Og það var svona, var það sem að hrist upp, upp í mér og, og myndi ah. mig á það að við höfum nú þetta sama ákvæði eða sambærilega ákvæði í mm. okkar lögum. Já, þannig að þetta, er, þess, þetta á, ákvæði í Íslensku fækningulegu er meirgrænlega ekki einstæmi eða Nei. sérstakt. Þetta er kannski víðar og, og, og efluðst allstað svona börn síns tíma. Er... Mjög grunnar það, já. Já. En umræðan greinilega fór í gangi í fleiri, lögum, því því, í fleiri landum já. því eftir því sem ég best veit þá er verið að skoða það í Þískalandi hvort að það eigi að breyta lögunum og eins hefur farið fram umræða í Hollandi og jafnveg líkur á því að þetta verði tekið út úr lögum þar þannig að það verður spennand að fylgjast með því hva, já, en hvað en gerist ég, þar. Já. En er ekki líka spennand að fylgjast með hvaða framgáð þitt mál fær hér? Jú, ég hef vonað svo sannlega að það komist á dagsgrá núna fyrir ja, lók að þessa þings, en það verður að koma í ljós. Að að ég munið við að reyna að yta eftir mínu máli. Já, nú er þú sem þú tókst við þingsætinu eftir að árnum þú síður svo hætti. Hvenna var það? Það var fyrir tveimur árum tæpum á. þannig að þetta er í rauninni annar þingveturinn sem að ég er að klára sem, á. sem aðalmaður á þingi mm. Það er þingmanna mál hafa nú oft dagað uppi og óttast að svo verður með þetta er þetta er svo sjálfsagt mál að það ætti ekki vera nýjum svona pólitísk átökum þetta mál Ég get ekki ímynda mér að það verði uh, pólitísk átökum þetta mál en það uh, gengur það held ég alveg þvert á alla flokka Þannig að þetta er meira kannski spurning um það hvað kemst á dagskrá núna ja. síðustu dagana. Ja. Nú ef það kemst ekki á dagskrá þá hefur mér allavega tekist að vekja upp umtal um, ja. um þessa grein hefningalagana. Þannig að, að þá eru þetta ekkert annað að gera en að vona ég verði í stöðu til þess að endurflýti það aftur eftir kostningar ef svo berundir. Þannig að svaraður við næstu spurningu, sko. Já. Hún er svona hvort þú ætlar að, að sækjast eftir áframhaldinni þingsættu. Já, mér finnst þetta skemmtilegt. Já. Mér finnst því að hafa eitthvað fram að færa, mm. þannig að já, ég mun sækjast eftir því að, mm. að vera ofarleg og lista þannig að vonandi fá þingsætti aftur. Það, þú segir að þetta, þetta er sjálfbrett vinna og, og, og skemmtileg. Mér finnst það, já. já. En er ekkert sem að, að, að þetta að vera stjórnar aðstöðu þingmaður og mm. kannski hvað það er oft árhefa lítið, finnst þér það mýður? Eða þú ætti kannski búin á því bara? Sko, jú, auðvita, það komir á óvart hversu erfitt það er í rauninni andlega A. þegar að, að mál sem að maður trúir á, á öllu, af öllu hjarta mm. eru annarkvært fælti í, í þingsalega og algjör andstaða andstæða þeirra samþygt. Þa, það komir svolítið ofarkvæð að sko koma að finnur fyrir í hjartar. Já, Já ge geta svo ekki gert vinn. Já. Já, þannig að, að auðvitað er það kannski svolítið leiðilegt en svo er líka gaman að sjá það að þrátt fyrir að vera þingmaður í stjórnar andstöðu þá getur maður haft áhrif, maður getur haft áhrif á samfélagsumræðina, mm. til dæmis með því að leggja fram svona lítil í rauninni lagafremvörp sem snúast bara um það að fella eina grein út úr starri lögum mm -hmm. það, og fá umtal um það út í samfélaginu. Mm -hmm. Þannig að maður getur haft áhrif líka sem þingumæri stjórnar hans. En þú ætlar vantilega að vera í stjórn eftir kostningar? Það var mjög gaman að pröfa að vera þeim megin líka. Steunurþóra, þakk að þið kellað fyrir. Takk. Og hér á eftir er það Hörskuldu Þóð Þóraldsson og Robert Masjál og við ætlum að ræðu um mývat og, og umkörjusmál bara almennt. Takk. Já, ágætu ára dörf og höldum áfram með þín gól hingar og konir Robert Masjál og Hörskuldu Þóð Þóraldsson. Verið vel konir. Takk fyrir það. Takk. Þið sýtti báður í umhverfis og sangunguna, tónum formanendarinnar. Já. Málefni Mývas, er þau komin til kastanendarinnar? Já, í rauninni eru þau ekki komin til kastanendarinnar, en við ákvaðum að takka þau upp. Já. Og við fengum stopnarnir og ráðunitið fyrir helgi. Og svo fengum við átna hjá Rami og Sveitafélagið og samtök ferðarþjóðnustunum til þess að bara fara yfir máli. Og ég held að það sé okkar skilda í nefndinni að, mm. að þegar svona mál að bera upp þó að málefni mýfasagilindar lengi verið mm. í umræðinni, að við fáum þá frá fyrstu hendi allar upplýsingar og reynum mm. átt okkur á stöðum. En þetta er alveg alveg stöðað? Já, hún er alveg alveg. Og hvað er til að ráða? Hvað... Vatnið er dött, það á. þarf það að ganga frá frálefnismálum, það er það sem við getum gert og það er ekkert víst að það duið til að afturkvæðlaða. Það er skeinsanlega alltaf sem við gerum í dag er að segja ekki við ykkur sem að vara við neikvæðum áhrifum á umhverfið þegar við erum við ráðanstíð frangandir ekki vera með þessu auka. Við erum bara að vera með, sko, að vera með bara, hérna, þá almenlu parametra í lögum sem að koma í veg fyrir svona fjaskóta. Þetta er ekki að gerast núna, þetta er 30-40 ára ja. þróun sem að er að byrjast okkur núna með marguslegum hætti Og þetta er lærdomur, lekskja sem við höfum að draga þessu. Þessum betur fyrir ja. erum við búin að setja þetta ný náttúruvendarlög sem er með varuðarreglu, sem að gera það að verkuðum að skoltrókagnum það mm. má ekki vera til þess að menn framkamið samt. En eði, þú segir frárensli, hva, hvað frárensli? Er, er það frá byggðinni? Það... Já, já, þetta er byggðinn, þetta er járböðinn, þetta eru er hótelin er sem eru þarna ykkur. Þetta, er þetta er ekki borhóluvatt sem er að ren ja, ja. Já, það sem, sko, það sem við getum haft áhrif á eru þetta fósfórum ja. sem er að koma frá að mannaföldum ja. úr skolpinu. Mikið af honum eru þetta að koma bara úr náttúrinu að sjálfu sér. Svo eru þarna mm. hýtaskipti í vatninu sem verða til þess að myndast þarna skil sem fjölgar ákveðin tögunda baktur í um ofalega eins og í skilda á hans öðra vísindamæður sem kemur veg fyrir sóljósfæri niður mm. sem að dreipur allt þar undir. Mm. Þannig að við, við þurfum auðvitað bara taka á því sem við getum tekið á. Mm. Við þurfum að hafa þetta í huga þegar við horfum á framkvæmdir sem að hafa áhrif á lagarfljótið og við þurfum að hafa þetta í huga þegar við förum í framkvæmdir í kringum Þingvallavatn eða Hagavatn undir langjökli, svo við um tölum nú bara um svæði á. sem að gætu verið í hættu ef að menn huga ekki að sér. Mm. Þannig að þetta er eitthvað, sko, mývatn er sérstökk náttúrulega og lítur að verða fólkvámsverkefni ef hægt er að endur hendar lífreykki lífreykjarnar vekja það til lífsinsalti. Já, ég vil nú kannski ekki alveg taka undir að það sé allt búið og, og döitt. Sko. Nei, Þeir staðan að, er alvarleg Já, ja, staðan er alvarleg en við þurfum að átta okkur á því að, að sko mývatnir með dýnamíst vatn og lífur ekki þess breytist mjög hratt og, og ég svo kom fram á fundunum í morgun að þá eru bæði skamt tíma og langt tíma svöplur en staðan núna er þannig að þessar svöplur eru í hámarki báðar á sama tíma mm -hmm. og það er alveg rétt að við þurfum að fara í frárænslismálinn en þá eru við líka átt okkur að því að sko fyrir kannski 3-4 áru síðan þá voru fráleyslismálin í sveitafélaginu bara í ágættis horfi, síðan eru settar auknarkvaðir á sveitafélagið mjög kostnæðasamar raunin í ljósi þess að uh, það gildar séstuglög um í vatn og lagsá mm. og uh, það, það er hvaðir sem að þá eru lagðar á sveitafélagi, eru bara það miklar að sveitafélagi, líti sveitafélagi getur ekki staðið eitt undir í. Mm. Mér finnst alveg eðlilegt í ljósi stöðunar að stjórnvöld og þá kannski hugsalneiða ferðarþjónusta líka uh, komi að maulum og, og, og fari yfir hvort að það sé ekki rétt að undir þessum sérstöku kringustæður já. að stjórnvöld komi að með einu með öðrum hætti. Mm. En, en uh, ég held að það hefði skipt miklu máli að við fengum allar þessar upplýsingar mm. að fundi umhverfislendar í, í morgun og við munum já. að sjálfsögja að halda áfram að ræða þetta okkur á milli inn í nendinni. Þetta er eitthvað sem við getum gert frá reynslinu. Já, við getum já, gert meira. Sko. Við getum líka komið fram að, að sko, rannsóknir eru ágættar. En það má bæta í. Og ég held að við höfum að horfa til þessi framtíðinni að auka rannsóknir á sko, lífriki mývas, efnaskiptum og, og, og annað. Og, og ég held að, að það sé framtíðamúsík, að við séum betur í stakk búinn að breyðast við mm. þó að þetta sé dýnamíst vatn og að það breytir stundum hratt. En ég held að, að þetta getur skipt sköpum. Þú nefndir flirri vatn sem að getur verið. Já, já, ég er að tala um þingvallavatn sem við þurfum að hafa í huga. Við þurfum líka að skoða hvað getur getur að hafa. Ég er einhver fyrir um að spila það, en ég er einhver merk í það. Ég er einhver merk í það. Það er eitthvað um það, að ámóta sér að gerast í þingvallavatn. Sko, þingvallavatn eru auðvitað mjög viðkvæmt. Já. Það er allt öðru sér heldur en mjög um vatn og menn hafa verið að taka á frárens, frárensliðsmálum þar. En trafíkinn hefur auðvitað áhr mm þá er umferðin sem að fer um þann veg, mm. hún lítur að fara um þjóðgarðinn, hún lítur að fara með fram vatninu, þetta er mjög dýrmætt. Það sem að skiptir líka máli þegar, þegar, þegar kemur að, að mývatni er að menn séu að, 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 að horfa á það sem hægt er að gera mm. og hérna, Það eru fráinsleiksmálinn. Frá það eru líka til dæmis ný virkun sem að menn eru að velta fyrir sem setja niður í bernarflægi í stað þeirra sem það er. Mm -hmm. Við fengum þar uppsingar í morgun að vatnið sem að fer frá henni er upphitað grunnvatn ofin í vatnið. En hverju eru nýjar áallanir landsverkinar um byggingu á sæðinu og nýja bernarflagsvirkunum? gera þær ráð fyrir því að borhólu vatn farið þarna úti, verður þess að það myndi hafa mjög neikvæð áhrif ja. og við þurfum auðvitað bara að vega og meta öll skref þannig að það sé náttúrannjóti vamanns, ja. er, við þurfum að, eitt líka ja. í viðbótsengunum gerð, sko. ja. við þurfum auðvitað að tryggja og ég er búin að skrifa þingmál þess efnis að sveitarfélög hafið tekjur til þess að mæta kostnaði af auknum ferðamannaströmi mm. og það verði eitthvað eftir á. í sveitafélagunum til þess að gera eitthvað mm. þá hann kostar 300 miljónir bara að taka fráutumálin í byggðinu þarna við mjög vatn uh, mm. í gegn en ah. miljardur allt sveitafélagið ah. en er hérna, uh, það hérna það sem ég er að segja að ég má segja að sökin að því hvernig kom er fyrst og fremst að manna völdum, það er frárensli Það er einhver frárensli frá, frá virkjunum? Nei, nei. Sko, er er, þa er e það ekki, ekki náttúrulega? Ekki, ekki fyrst og fremst, sko. En það breytir í samteki að staðan er alvarleg. Jú, þetta er nefnilega, sko, mestan hluta af bara náttúrulega völdum og við þurfum að átta okkur að því að grunn vaskerfi mývast, það næri allalegði upp í bárðabongu, tíu kílometra, það er svo stórt og viðamikið, mm. en það er það að venda sérstaklega með allt að fosfórmengunin sem var nú komið sérstaklega inn á sé bara lítið hlutfall af þeirri náttúrulegu fosfórsmengun sem ásið staðvegna þess að lífið ríkið í vatninu er með þeim hætti að þá þurfum við samt að breyðast við að mínum hætti og uh, sko Við höfum stjórna á einhverju og það er einmitt hvað kemur frá ferðarþjónustunni mm. mm. og, og hvað kemur varðandi frá reynsli og annað mm. og það er eigum við að breyðast við og við höfum að taka þetta alvarlega. Og, og rannsakka líka. Já og rannsakka, það, það, það er aðalatrið. Já, minn er að spyrja ykkur báða einmitt með þetta að, að svona með aukinni ferðarmennsku og, og öllum þeim fjölda ferðarmanna sem eru að koma til okkar að þá lítur við að vera þetta ekki bara frá reynsli, e En það eru er þetta að... rosalega svekkjandi að horfa upp á það á sama tíma og, og það er alveg rétt sem Þau skuldu segir að fram til 2012 þá voru, var sveitafélagið alveg innan þeirra ramma sem lögureklu gerðu ráð fyrir en það sem hefur breyst síðan þá eru auknar hérna, gröfur og síðan þessi sprengja í, í ferðamennskunni og það sem er svekkjandi að horfa upp á er að við erum með mjög mörg svæði kannski ekki svo brjálaðislega mörg að við ráðum ekki við það mm -hmm. en að meistakosti hefur það verið ríkistöðinu ofviða, út af því að það eru bara lausatök og kæruleysi okay. uh, að búa til eitthvað kerfi sem að skilur eftir fjármunni hjá sveitafélagunum til að takast ávið yeah. það sem að það þarf að takast ávið setja upp salertni, passa mm. að segja, það sé ekki að verða nýðast á stöðunum, að sé ekki að verða að ganga á þá tryggja öryggi ferðamanna að tryggja lífuríki og, mm. og veist, ja. vatnasvið eins og vatnasviðn í vass og ja. ótaðarhauns alveg upp á barðabungu sé ekki ja. bara eidurlegt ja. um alla tíð. Og skútuðsagðar hefur gangið gott dæmi um þetta, fær allar hennar fjölda ferðarmanna en litlar tekju til að mæta því muni byrjaða að vinda á ofnaðinni þá er hún ekki sambærlega, hún spólar sér ekki tilbaka með sama hætti mm -hmm. skiljuðu, og hún já. komst á þennan búnt sko. þannig að menn veit ekki nákvæmlega hvernig það mun ganga að endurhengta þetta en við þurfum já. að velta fyrir okkur mm. viljum við bara að hérna sé dauðupollur eða ætlum við að reyna að gera það sem við getum til þess að endurhengta lífrikið En uh, talar um úrraðilegsi því að sko viða er álag eðlilega, Er, er, er það þannig? Er, er okkur, svona, við sjáum að þannig að líti það fréttum um það sem verða verja landið. Ég held að það sé, sé nú þannig að, að þessi ríkistjórn nefnist mjör í mjörg góð skref í umhverjum smálum og svolítið fyllt eftir þeirri þróun og þeirri umræðu sem hefur verið á Íslandi hér upp á síðkasti og ég held að það sé jákvægt. Mættu við gera betur? Já, ég myndi vilja það allstaðar en við horfum samt á þennan gríðlega fjöldaði ferðamönum og okkur hefur ekki tekist að ná til dæmis að dreifonu betur um landi Við vorum með samtök ferðað þjónustunar hjá okkur í dag og þau segja að þetta sé þeirra forgangsmál þegar kemur að sangungumálinn, þegar kemur að vemdum ívast að það sé að ná betri dreyfingu ferðamanna hringinni kringu landi. Við höfum verið með náttúruvemda samtök sem að segja það sama. Við þurfum að ná þessari dreyfingu. Við fengum ísað við að vegna þess að ég hef verið þeirra skoðunar að það sé pottu brotin og það sé ekki eðlilegt að fyrir á Æi, 20 annan miljar bara á þessu ári mm. eða næsta ári mm. og, og við myndum freka nýta þetta til þess að byggja landi upp heilstætt mm. og, og ég held að, að þetta sé bara verkefni sem við þurfum að ræðast í og, og já, auðvitað myndum við vilja gera ja. betur en við ja. höfum gert margt, held ég, nokkuð gott. Ja. En þú segir, þú hefur búin að flytja að mál mm. um, um það að, að, að hluta teikjónum verið eftir hjá sveitafélum mm. og hver er framlokkuð þess? Ekki neitt. <laughs> er, er það komið til umræði er það bara að lækja fram, fram og, og það er bara að komið til umsagna og, og hérna síðan uh, setur það bara í þinginu mm. ég held að þetta sé skjótasta og, og ennfaldasta leiðin til þess að nálgast uh, verkefnið, þú getur mm. bara skilirt þessa gæltöku við það að uh, sveitafélagin noti fjármjörnuna til þess að byggja upp á svæðunum hjá sér, mm. það er afmarka verkefni það eru ferðarþjónustu fyrirtækin þau sem eru að fjernýta svæðin sem að greiða af þessu, mm. þau myndu setja þetta inn í farmiðan hjá sér mm. og það er þá turistinn á endanum, þessi sem að kemur og heimsækja í landið mm. og kaupir þjónustöðsara fyrirtækja, e, sem að greiðir þetta. Mm. En lengra föruð ekki að sinni. Hörsköldur Þóraldsson, Þór Rópef Marcel, takk fyrir komuna. Takk fyrir. Og hér á eftir þá kemur Eirikur Bergmann einu som prófessor til mínu vallum að ræða um nýjustu vendingar í fósettakostningun.